Tub ntsuag hlub tau Nkauj Zaj. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab ntau kuv kuj rov tau los ntsib nej sawv daws dua lawm thiab. Nyob li hnub no kuv kuj npaj npaj tau zaj dab neeg hais tias tub ntsuag hlub tau Nkauj Zaj coj los muab tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog. Tej zaum li nyob rau zaj dab neeg no kuv yuav muab piav ua ob ntu ne yom, ntu no ces nws yuav ntu ib. Txawm hais tias kuv yuav muab piav tau luv luv los nej sawv daws lam noog thiab na, es thov nej ho zam lub txim pub kuv thiab. Vim tias ib yam li kuv kuj tsis tau txawj piav pes tsawg thiab, ces tsuas lam los piav luv luv kom peb sawv daws noog ib nyuag pliag tej ntawd xwb. Es thaum twg yog tias kuv keej keej no ces kuv mam li los mus piav ntev ntev rau peb sawv daws tau noog ne yom. Es thov tso tseg yaum tag nrho nej txhua leej txhua tus nrog kuv xoj qab taug lw seb zaj dab neeg no kuv yuav muab tham thiab piav tau los mus zoo li cas. Nyob rau hauv ib lub zos, lub zos ntawd muaj lub npe hu hais tias zos Pas Dej Tauv. Vim hais tias nyob rau nram qab zos ntawd muaj ib lub pas dej uas hais tias nws tsis muaj dej hais tias nrug los no yom, es nws tsuas hais tias tiaj tiaj nws muaj ib lub pas dej nws cia li tauv. Txawm caij ntuj no thiab caij ntuj kub caij ntuj nas caij ntuj khuav tej ntawd los nws lub pas dej ntawd nws tsis txawj khuav ne yom, nws tib lub ntshiab si xwb na, nws tsis txawj ntxo thiab. Ces lawv thiaj muab lub zos ntawd tis lub npe hu tias zos Pas Dej Tauv no. Nyob rau hauv lub zos ntawd kuj kwv yam li muaj 20 30 tawm 8 lub qhov muag tsev ntawd thiab. Nyob rau hauv lub zos ntawd muaj ib tug tub hluas kwv yam li uas 15 16 xyoo ntawd lawm thiab yom. Nws kuj yog ib tug tub ntsuag thiab, vim tias thaum nws tseem me me nws niam thiab nws txiv tau tso nws tseg lawm, kwv yam thaum uas nws muaj 5 xyoo 6 xyoo ntawd yom, nws niam nws txiv tau tso nws tseg tas, txig nws ntxog txiv hlob niam hlob nyob xwb. Tiam sis niam hlob nws kuj tsis hlub. Nyob li ntawm txiv hlob no mas tus txiv hlob nws kuj hlub thiab, tiam sis tus txiv hlob nws ua tsis tau txiv ces nws txog nws tus poj niam ua txiv thiab, yam ua taub hau no yom. Ces tus poj niam nws tsis nyiam tub ntsuag ces nws tus poj niam no yog niam hlob ntawd nws kuj tau khoom ntsuj ntsuj kawg rau tub ntsuag thiab, pheej muab tub ntsuag txib mus ua qhev xwb no yom. Ces muab tub ntsuag txib mus ua qhev, tub ntsuag los ntxog lawv nyob txog lub caij uas tub ntsuag muaj 15 xyoo ntawd no yom, ces tub ntsuag thiaj li tau los hais rau tub ntsuag txiv hlob hais tias, txiv hlob, kuv twb loj loj lawm thiab, kuv ua tub kuv xav los hais rau koj hais tias, thov koj thiab koj mus hais ob peb tus kwv tij tuaj pab ua ib lub me nyuam tsev me me nyob rau nram qab zos txog kuv tau nyob no. Vim hais tias niam hlob thiab nej los nej kuj muaj me nyuam coob coob thiab ces tsam nej ho maj maj ua lwm thiab. Thov kuv ua tub kuv los hais li no rau koj seb koj txiv hlob koj xav li cas. Thaum ntawd tus txiv hlob thiaj li txawm hais rau tub ntsuag hais tias, me tub, koj yog txiv hlob ib tug me tub, kuv los kuj zoo tam ib yam li koj txiv thiab. Yog koj tub koj hais li los kuv txiv hlob los kuv yeej kam kawg, vim hais tias kuv kuj muaj me nyuam coob coob thiab, yam li koj kuj muaj peb tus tij laug thiab peb tus kwv ntawd thiab. Es tsis yog txiv hlob mam li hais koj niam hlob thiab mus hais peb tus kwv tij mam li tuaj pab ua ib lub me nyuam tsev nyob rau koj nyob nram qab zos. Ces thaum ntawd txiv hlob thiaj li mus hais rau peb tus kwv tij es nkawd lawv yuav mus ua lub me nyuam tsev nyob rau nram qab zos rau tub ntsuag tau nyob no yom. Ces thaum lawv ua tau lub tsev ntawd tas ces tub ntsuag mus nyob nrad. Nyob li ntawm txiv hlob no ces txiv hlob hais tias txiv hlob yuav faib ib yam li ob lub lauj kaub thiab ib lub tshuaj fwj thiab kaum, ib yam tias ib ntsis nplej no yom, ces rau. Tiam sis mas nyob li ntawm tus niam hlob no ces tus niam hlob kuj tsis kam thiab. Tus niam hlob hais tias, niag ntawd niag tub ntsuag tib leeg, koj niam faib ob lub lauj kaub tsi na, nws ib leeg sib se ib lub xwb twb txaus lawm. Niam hlob muab txiv hlob hais hais thiab ces txiv hlob tsis tau cas ces nkawd thiaj li muab tub ntsuag faib tub ntsuag mus nyob nrad. Ces tom qab thaum tub ntsuag muaj 16 lub xyoo ntawd no yom, ces tub ntsuag nws kuj mus ua liaj ua teb thiab, ho muaj tub ntsuag los kuj pheej mus nuv ntses ntawm lub pas dej ntawd thiab ne. Vim tias lawv nyob rau ntawm lub zos ntawd, lub pas dej ntawd mas muaj ntses coob kawg yom, ces nws muaj ntses thiab. Ces tub ntsuag mus ua teb, ces tub ntsuag yam li tias yus yog ib tug me nyuam ntsuag xwb na yom, yus tsis muaj niam tsis muaj txiv ces yus sawv ces yus yuav tsum ntxov qaib sawv, yam li ntuj twb txaus chim ces yus mam li los rau tsev, ntuj tsis tau kaj ces yus twb sawv npaj tshais tej noj tas es yuav mus teb. Tub ntsuag nws kuj nquag nquag kawg thiab, ho tub ntsuag nws ib tug khob khob hlab kawg thiab. Ces tub ntsuag txawm los mus luaj tau ib nyuag daim teb nyob rau tim ntug zoov u ne yom, vim tias tej ze ntawd ces lawv twb mus muab luaj tas na, ces tub ntsuag kuj tau mus luaj ib daim teb nyob puag tim hav zoov, tiam sis mas tub ntsuag daim teb ntawd nws kuj nyob rau ib phab taw tsua thiab. Ces tub ntsuag kuj los mus luaj teb tas, los muab hlawv los mus tso koob tso loo rau hauv lawm, nyob rau yog lub caij uas dob dob ntsoj ntawd na yom. Ces tub ntsuag kuj tau mus dob ntsoj mus pw pem teb lawm thiab. Tub ntsuag nws ib tug me tub ntsuag xwb tiam sis mas ib yam li nws nquag kawg na yom, ces nws kuj tau mus ua liaj ua teb nyob rau pem teb lawm thiab. Tub ntsuag nws pheej mus ua teb li ntawd ces nws txaus siab mus ua teb ces nws twb muab nws cov ntsoj nplej ntawd dob tas na yom, ces nws kuj rov qab tau los mus tsev, los mus tom nws lub zos ntawd, tom lawv lub zos pas dej tauv no. Ces tom qab thaum tub ntsuag los txog tsev ntawd, ib yam li tub ntsuag nws mus tau ntev ntev yom, nws mus tau ib as thiv rau pem teb ne yom, ces nws rov los txog nws saib nws lub tsev kiag ib yam li tias phob suav no yom, peb Hmoob tias phob phob no yom. Ces los txog ces nws mam rov qab los tu vaj tu tsev, ces nws mam li rov los nyob tsev. Ces tub ntsuag kuj txawm hais tias, xav tias ib ntus no yus mus ua teb ua teb twb muab cov ntsoj nplej dob tag lawm thiab ces los tsev lawm ces kuj tsis muaj tsis ua lawm thiab ces mus ntsam lub pas dej ntawd no, mus nuv ob peb tug ntses coj los noj. Ces tub ntsuag nws kuj txawm tau mus ntsam lub pas dej tauv ntawd yom, ces tub ntsuag kuj tau mus nuv ntses ntawd. Thaum uas tub ntsuag mus txog ntawd ces tub ntsuag nws tau pom ib tug ntses no yom, ib tug ntses daj tav no yom, ces loj kawg, yam li kwv yam li tias loj li cav tsawb no yom. Ces thaum uas tub ntsuag mus txog ntawd ces nws tseem ib yam li tias nws tawm nyob saum nplaim dej no yom. Ces tub ntsuag mus txog ntawm pas dej ces tub ntsuag pom kiag tus ntses ntawd, tus ntses ntawd tig los pom kiag tub ntsuag thiab ces nws thiaj li tau nrov plhoob los rau hauv pas dej lawm thiab. Tiam sis thaum tub ntsuag pom nws tus ko tw na, ib yam li tias nws tus ko tw thooj nkaus cov nkauj ntses tias ib yam li lawv pheej ua video ntawd, nkauj ntses tus ko tw tib neeg, yav tsev tib neeg ho tus ko tw nkauj ntses ntawd na. Ces thaum tub ntsuag pom ntawd ces kuj ua rau tub ntsuag xav tias ua cas tus ntses ntawd yuav loj luaj li. Ces tub ntsuag txawm los nuv ntses, txawm hais tias tub ntsuag nuv ntses luaj twg los ua cas nuv tsis laib ib tug li. Ib yam li tias hnub ntawd tub ntsuag mus nuv ib hnub, tub ntsuag nws kuj nuv tsis laib ib tug ntses kiag li os. Ces tub ntsuag rov qab los tsev, los txog tub ntsuag noj mov tas tub ntsuag twb ntsib chaw pw lawm. Ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias ua cas hnub no kuv mus nuv ib hnub ntses cas tsis tau tus ntses kiag li. Lub pas dej ntawd twb yog lub pas dej uas muaj ntses kawg lawm thiab, thiab uas txhua leej txhua zaus mus los yeej tau ntau kawg na, ua cas zaum no kuv mus yuav tsis laib ib tug kiag li. Thiab ua cas thaum uas kuv nyuam qhuav mus txog ntawd kuv ho pom ib tug ntses daj tav loj loj li ntawd ne. Tub ntsuag kuj txawm los xav xav li ntawd tas na yom, ces tub ntsuag txawm pw, ces tub ntsuag thiaj li tau ua npau suav na yom, ces tias muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj na yom, hnub nyoog kwv yam li 15 ntawd yom, nws yau tub ntsuag me ntsis na yom, ces kuj txawm los hais rau tub ntsuag hais tias, leej niam dab, ua cas kuv nyuam qhuav pom koj thawj zaug xwb, koj nyob lub zos no los lossis koj nyob twg tuaj na, ua cas tawm kuv niaj hnub niaj zaug tawm tuaj ua si, kuv nyuam qhuav pom koj thawj zaug xwb os. Tub ntsuag thiaj txawm teb rau tus hluas nkauj ntawd tias, tus muam, kuv yog niag tub ntsuag xwb os, thiab kuv yeej nyob rau lub zos no thiab mas, tiam sis kuv mus ua teb xwb, tej zaum koj thiaj tsis tau pom kuv dua xwb os. Ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj rov qab txawm nug rau tub ntsuag tias, ob tug nus, es koj lub npe hu li cas na? Thaum no tub ntsuag thiaj txawm li teb rau tus hluas nkauj ntawd uas yog Nkauj Zaj ntawd na yom hais tias, Tus muam, kuv twb tsis muaj npe os, lub zej lub zos no lawv pheej muab kuv hu ua niam tub ntsuag no xwb es koj muab kuv hu ua tub ntsuag no los tau. Tus nkauj zaj ntawd thiaj tias, Ua li ces zoo mas kuv mam li hu koj tub ntsuag no es. Tub ntsuag es koj tsis muaj niam tsis muaj txiv los cas lawv thiaj muab koj hu ua tub ntsuag no? Thaum no tub ntsuag thiaj txawm quaj quaj thiab teb rau nkauj zaj tias, Tus muam, kuv lub neej txom txom nyem li os. Thaum kuv tseem me me ntawd kuv niam thiab kuv txiv twb tso kuv tseg lawm, tseg kuv nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob, tiam sis niam hlob twb tsis hlub kuv lawm, kuv thiaj li tawm tsev los mus nyob ib leeg nyob rau nram qab zos no xwb os. Thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj txawm hais tias, Ua li pab hlub koj dhau lawm tub ntsuag, ua cas lub neej uas tsis muaj niam tsis muaj txiv yuav tau txaus hlub thiab txom nyem luaj. Tub ntsuag thiaj txawm rov qab teb rau tus hluas nkauj ntawd, Yog koj es tus muam, thov nug koj lub npe puas tau na, ib tug tub ntsuag zoo li kuv xwb koj puas xyeej os? Thaum no nkauj zaj thiaj tias rov qab teb rau tub ntsuag tias, Tau mas tub ntsuag, kuv lub npe hu ua Dej Nag no. Tub ntsuag nws kuj txawm teb rau Dej Nag tias, Tus muam, koj lub npe hu ua Dej Nag no nws zoo kawg los. Ces tub ntsuag thiaj txawm rov qab nug rau Dej Nag tias, Es tus muam, es koj nyob rau lub zos twg tuaj ne yom? Thaum no Dej Nag thiaj txawm teb rau tub ntsuag tias, Kuv nyob puag nraud tuaj. Tub ntsuag thiaj li, ces nkauj zaj no yog Dej Nag thiaj txawm hais rau tub ntsuag tias, Es tub ntsuag, tej zaum kuv tsuas los saib koj li no xwb es kuv yuav rov qab lawm na, ib tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv ntsia ntshiav kuv li os es kuv rov qab mus tsev lawm, thaum twg muaj sij hawm no ces kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua. Thaum no tub ntsuag kuj txawm hais tias, Li Dej Nag, mus no ces ho nco tuaj saib ib tug txiv ntsuag zoo li kuv thiab os. Dej Nag thiaj txawm tias, Li koj nyob kuv mus lawm na, thaum twg muaj sij hawm kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua tub ntsuag. Ces nkauj zaj nws kuj txawm tau rov qab los mus tsev lawm, nws thiaj li tau rov mus hauv zaj tej no yom. Ces kuj ua rau tub ntsuag tsim los, ua cas tub ntsuag tsim los ces ntuj twb pom pom kev lawm na yom, twb kaj kaj ntuj. Ces tub ntsuag mam li sawv los mus sawv no, tub ntsuag thiaj li hais tias, Ua cas nag hmo kuv mus nuv ib hnub ntses, cas ho tsis tau ib tug ntses thiab thaum kuv los pw, kuv thiaj li tau ua tus npau suav li ntawd thiab ne. Cia kuv hnub no kuv sim rov qab mus nuv ib hnub seb puas laib ib tug ntses. Hnub no tub ntsuag thiaj txawm rov qab tau tuaj mus nuv ntses rau ntawm lub pas dej ntawd no yom. Ces tub ntsuag tuaj mus nuv ib hnub txog lub sij hawm tav su ntawd no yom, ces tsis tau ib tug kiag li. Ces tub ntsuag twb npaj siab tias rov los tsev los noj su, ces tub ntsuag thiaj li hnov tias ua cas zoo li tsuas muaj ntses noj noj tub ntsuag tus zib kawb ntawd no yom. Ces tub ntsuag nws kuj thiaj li tau tsub los no ua cas yog ib tug ntses dab tav kuj zoo zoo nkauj kawg, nws tias nws kuj tsis loj tsis me tiam sis mas nws zoo zoo nkauj. Tus ntses dab tav no tus yam li uas ib sib plaub nti mus dua ib sib ntawd no yom, ces zoo zoo nkauj kawg thiab. Ces tub ntsuag kuj xav xav, tub ntsuag thiaj tau muab coj los mus pem tsev coj los mus yug na yom. Ces tub ntsuag coj mus yug yug, ces muaj tej thaum tub ntsuag mus txiav taws los yog mus teb los tej ntawd, ces pheej muaj leej twg los ua zaub mov rau tub ntsuag noj. Ces tub ntsuag nws kuj tsis paub, tub ntsuag kuj tau los mus ua tsaug rau zej zog tej ntawd thiab, los lawv kuj txawm hais hais rau tub ntsuag thiab txawm txawv tias, Koj niag tub ntsuag toj qab tus twv ntawm koj, peb niam sib ntshaw ntshaw tuaj ua mov rau koj noj los cas? Yog peb tuaj ua rau koj noj ces peb tsis tuaj, peb tso peb noj, peb tej me tub me nyuam noj tas mog. Ces lawv muab tub ntsuag txawv txawv thiab ces tub ntsuag thiaj rov los tsev. Ces tub ntsuag pheej ua npau suav hais tias muaj tus hluas nkauj uas li ntawd na pheej los nrog tub ntsuag nyob thiab los hais lus nrog tub ntsuag nyob tej ntawd. Ces tub ntsuag nws kuj tau nyiam lawm thiab, vim hais tias ntawd yog thawj tus hais tias hluas nkauj no yom, ces kam los nrog tub ntsuag hais lus no yom. Es li ntawd ces kuj ua rau tub ntsuag nws nyiam Dej Nag lawm thiab lauj. Ces tub ntsuag kuj txawm thiaj li tau uas los hais rau Dej Nag hais tias, Ib yam li ib tug tub ntsuag zoo li kuv no xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj txog ib tug kwv tus tij, tsis muaj txog yam dab tsi zoo, es koj puas yuav los nrog kuv nyob tau mas? Thaum no Dej Nas thiaj li tias, txawm hais tias koj yuav yog tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv los kuv yeej tsis seej koj li os. Tub ntsuag kuj txawm rov qab tau noog rau Dej Nas tias, Dej Nas, yog li es koj puas kam coj kuv los mus saib koj niam koj txiv thiab nej lub zos nyob txog qhov twg na? Thaum no Dej Nas thiaj li txawm xav xav, Dej Nas thiaj hais rau tub ntsuag tias, tub ntsuag, yog hais tias kuv khiav kuv tus kheej rau koj no, koj puas yuav ceeb puas yuav ntshai kuv na? Tub ntsuag thiaj li hais rau Dej Nas hais tias, Dej Nas, kuv twb nyiam thiab hlub koj tag npaum no, txawm koj khiav koj tus kheej kuv los kuv yeej tsis ceeb tsis ntshai li os. Txawm hais tias koj yuav yog nkauj zaj nkauj dab los kav xij, txawm koj tsis yog tib neeg yam li peb los xij, kuv yeej tsis ceeb tsis ntshai koj li os. Thaum no Dej Nas thiaj li hais rau tub ntsuag tias, tub ntsuag, yog li ces kuv mam li khiav kuv tus kheej rau koj. Kuv tsis yog neeg yaj ceeb yam li nej na, kuv yog ib tug nkauj zaj xwb. Kuv niam kuv txiv ces nws yog ib tug txiv huab tais zaj laug nyob rau nram nej lub qab zog ntawd, nyob rau hauv lub pas dej nram nej qab zog ntawd. Cov ntses uas nej lub zos pheej tuaj muab hnub coj los noj ntawd ces nws yog peb cov qaib cov npua xwb os. Ho tus ntses uas thawj thawj hnub koj tuaj ntsav lub pas ntawd es koj pom ntawd ces nws twb yog kuv thiab xwb. Ho tus ntses uas koj hnub tau coj los tso hauv koj lub hub ntawd nws kuj yog kuv thiab xwb. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais ntxawm na yom. Kuv niam thiab kuv txiv nws tsuas muaj kuv thiab kuv tus tij laug xwb. Es kuv kuj muaj hnub nyoog 15 lub xyoo tej ntawd no lawm, es kuv niam thiab kuv txiv thiaj li hais rau kuv tias kom kuv los mus nrhiav seb puas yuav tau ib tug vauv los rau nkawd no yom. Tiam sis mas kuv kuj tau tuaj tawm ua si es kuv pom thiab kuv nyiam koj heev es kuv thiaj li tau los mus thov kuv niam thiab kuv txiv. Tiam sis thaum xub nkawd yeej tsis kam, tiam sis kuv tau thov thov thiab hais hais ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj kam thiab ces kuv thiaj li tawm tuaj nrog koj nyob ib ntus no seb koj puas nyiam kuv. Yog koj nyiam no ces wb sib tham ua nkauj ua nraug seb yog zoo sij hawm ces wb ho sib yuav no. Ces thaum Nkauj Zaj nws tau khiav nws tus kheej rau tub ntsuag tas, tub ntsuag nws kuj txawm tau teb rau Nkauj Zaj tias, Nkauj Zaj, yog li thov txim nawb mog, kuv hais yuam kev lawm Dej Nas, yog li koj yog tam txiv huab tais zaj laug ib tug ntxhais nkauj ntxawm diam, es koj tsis seej kuv los Dej Nas, kuv yeej yog tub ntsuag xwb as. Dej Nas thiaj rov qab hais rau tub ntsuag tias, tub ntsuag, kuv yeej tsis seej koj li os. Txawm koj yog txiv ntxoov ntxuag xwb los wb ob leeg yeej nyob tau ua ke, pw tau ua ke, sib txhua tag nrho, es koj tsis txhob xav li cas nawb. Tub ntsuag thiaj txawm rov qab quaj quaj thiab hais rau Dej Nas tias, Dej Nas, kuv ua koj tsaug uas koj txoj kev hlub thiab koj tau ua zoo rau kuv. Txawm hais tias kuv yuav yog ib tug tub ntsuag tu kaj tu twv tsis muaj niam tsis muaj txiv los koj yeej txaus hlub txaus siab los hlub kuv thiab. Txawm hais tias koj yuav yog tag nrho txiv huab tais zaj laug tus ntxhais ntxawm los koj yeej kam tso koj lub meej mom los qis los hlub nrog ib tug tub ntsuag li kuv. Es kuv ua koj tsaug koj txoj kev hlub uas koj tau pub rau kuv. Dej Nas kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, tub ntsuag, koj tsis txhob quaj mas, kuv yeej nyiam thiab hlub koj thiab es yog tias koj kam no ces kuv los mus thov kuv txiv es kuv yuav los coj koj nrog kuv mus. Ho nyob li ntawm tus ntses no yog es nws yog kuv ntawd ces nyob tag kis koj ho muab nws coj rov qab mus tso rau ntawm lub pas dej ntawd yom, es kuv thiaj li mus thov tau kuv txiv os. Dej Nas nws kuj txawm hais li ntawd rau tub ntsuag, ces tub ntsuag nws kuj txawm teb rau Dej Nas tias, ua li os Dej Nas. Ces tub ntsuag kuj tau tsim los ua cas yog ib tag hmo ntawd ne yom, ces tub ntsuag nws kuj tau rov qab pw lawm. Tag kis thaum uas muaj 5 moos ntawd ces tub ntsuag nws kuj tau los thiab los, tub ntsuag los ua tshais noj tas, Tub ntsuag thiaj li txawm tau muab nws tus dab ntub npau suav ntawd coj los mus sav ib tag kis laus ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li tias txiav txim siab hais tias yuav muab tus ntses ntawd coj rov qab mus tso rau nram lub pas dej ntawd no yom. Ces tom qab thaum uas tub ntsuag coj tus ntses ntawd coj mus tso rau pas dej tas rov qab los txog tsev ces hmo ntawd pw ces tub ntsuag rov qab npau suav tias nws tus hluas nkauj uas yog Dej Nas ntawd no yom, ces rov qab los ua npau suav rau tub ntsuag no yom. Ces nws los hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kuv twb los mus tso vaj tso tsev lawm os, thiab qhov zoo tshaj ces kuv twb los mus thov tau kuv niam thiab kuv txiv lawm, lawv kuj kam rau kuv tuaj coj koj los nrog kuv nyob thiab. Tiam sis mas koj siab ntev nawb mog, tam sim no nws tsis tau zoo caij zoo nyoog, es tos ib ntus zoo caij zoo nyoog tso kuv mam li tuaj tos koj nawb. Ces tub ntsuag kuj txawm hais rau nkauj zog tias, Aw li os Dej Nas, koj mus no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab koj nco ntsoov tias tseem tshuav kuv txiv nraug ntsuag nyob saum yaj tos ntsoov koj nawb. Ces Dej Nas kuj tau rov qab los mus lawm. Ces nyob li ntawm tub ntsuag nws thiaj li rov qab los ua neej, tiam sis mas nws los ua neej nws pheej nyiam li tias nws pheej xeeb xeeb no yom, ces nws nco nco tso Dej Nas no yom, ces nws pheej xeeb xeeb ces txog lub caij uas nplej siav siav ntawd no yom, tab tom yuav yog lub caij hlais hlais nplej ntawd no ces lub caij ntawd ces yog lub caij uas npua teb pheej los los noj nplej thiab no yom, ces tub ntsuag tus txiv hlob ntawd, lawv daim teb kuj daim teb no kuj nyob ti tim ntug zoov thiab, ces muaj npua teb los noj noj thiab. Ces muaj ib hnub nws tus txiv hlob ntawd tuaj tau yaum rau tub ntsuag hais tias, Me tub ntsuag, hnub no txiv hlob xav tuaj yaum koj nrog txiv hlob wb mus tim teb mus zov npua teb no. Kuv ib ntus no tsis muaj dab tsi noj, kuv ua txiv hlob kuv tuaj yaum koj tub nrog kuv ua txiv wb ob leeg wb ob txiv tub mus tim teb mus zov npua no. Ces tub ntsuag kuj txawm hais rau txiv hlob tias, Txiv hlob, ua cas zoo li hnub no kuv tsis tshua sim neej npaum li suab, cia tag kis tso koj tuaj kuv npaj thiab tso wb ob leeg mam mus. Tus txiv hlob thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Aw li los tau mas tub, yog koj tub koj hais li no ces cia kuv ua txiv hlob kuv rov qab mus tsev, tag kis hnub no koj npaj tso tag kis kuv txiv hlob kuv tuaj wb ob leeg mam li mus. Ces tub ntsuag kuj txawm hais rau txiv hlob tias, Aw li txiv hlob. Ces tus txiv hlob thiaj tau rov los tsev no yom. Ces tshuav tub ntsuag nyob ces yog li ib ntus no ces yog li tias Dej Nas na nws twb los ntaus tsim rau tub ntsuag na yom. Ces twb ua rau tub ntsuag ib yam li nws txawv txawv yom, ces tias daj daj ntses ntawd no yom, ces pib yog li pib muaj muaj mob tsis zoo sim neej ntawd ne yom. Ces tub ntsuag nws kuj txawm nkees nkees ces tub ntsuag thiaj txawm rov qab pw lawm. Ces tub ntsuag thiaj li looj hlias tub ntsuag npau suav tias nws tus hluas nkauj uas yog Dej Nas ntawd na thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, txog sij hawm los es ib tsam tsaus ntuj ntawd ces kuv mam li los tos koj nrog kuv wb mus ua kuv niam kuv txiv tus vauv nyob rau lawv zaj teb nawb. Ces es kuv tsuas los hais li no rau koj xwb os. Ces Dej Nas thiaj li txawm rov qab lawm ces tub ntsuag kuj txawm txim los ces tub ntsuag thiaj li los mus sav nws tus npau suav tias tas lawm ces nws thiaj li ib yam li tias nws tseem mob mob thiab no yom, ces nws thiaj li tau sawv los mus, nws saib nws lub vaj lub tsev tas ces nws thiaj li tau los mus pem tus txiv hlob no yom. Ces nws thiaj li rov qab hu nws tus txiv hlob tuaj nram nws lub tsev, tuaj nrog nws nyob ces nws hais rau txiv hlob tias, Txiv hlob, ib ntus no kuv muaj muaj mob, kuv tus mob nws yuav tsis tso kuv tseg, thiab kuv paub zoo lawm hais tias yog kuv zoo li cas lawm es koj kuv txiv hlob twb zoo tham ntua li kuv txiv lawm thiab. Ho nyob li ntawm qhov ib sij teem tag kis yuav mus tim teb zov npua teb no ces tej zaum koj tsis txhob tos lawm mog, es kaj ntug koj kav tsij mus los yog koj kav tsij hu tij laug lawv nrog koj mus. Ho nyob li ntawm kuv ces tej zaum kuv yuav tsis muaj tag kis lawm os. Es koj ua txiv nyob no ces hlub hlub cov tij laug thiab cov kwv ntawd nawb mog. Es kuv ua tub kuv qhia rau koj txiv hlob hais tias qhov tseeb nws kuj tsis yog kuv tua lawm, tiam sis yog kuv yuav mus hloov dua chaw nyob, hloov dua ntsuj, hloov dua cev lawm nawb. Es twb yog kuv yuav los mus yuav txiv huab tais zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm nyob rau lub pas dej nram qab zog ntawd lawm os. Es Koj txiv hlob koj tsis txhob nrhiav kuv lawm thiab tsis txhob quaj mog, nyob ke tsis pom kuv ua tub tawm lawm no ces txhais tau hais tias kuv mus lawm os. Es nyob li ntawd koj hlob no ces nyob saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Kuv lus ces tsuas muaj li no xwb os. Thaum no tus txiv hlob thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Me tub, ua cas koj thiaj li yuav hais li ko? Koj puas paub hais tias tej lus ko nws tsis zoo hais na? Txawm hais tias tus txiv hlob nws yuav paub thiab txawm hais tias qhov ntawd yuav yog qhov tseeb lawm los tus txiv hlob nws kuj yam li tias ua tsis tau siab no yom, ces nws kuj txawm los hais li ntawd rau tub ntsuag. Ces tus txiv hlob nws kuj tau los mus tsev lawm. Ces nyob li hmo no thaum tsaus ntuj ntawd ces tub ntsuag nws hnov tau tias nws lub tsev ntawd nws nkeeg heev na yom, ces tub ntsuag kuj tsis mov noj na, ces tub ntsuag kuj tau los mus pw lawm. Ces Dej Nag nws kuj tau tuaj coj tub ntsuag mus nrog Dej Nag nyob lawm lauj. Nyob li zaj ntawm no ces kuv muab tham coj los xaus li no thiab. Kuv kuj thov txim tag nrho nej txhua leej txhua tus thiab ne yom. Uas zaj no kuv muab tham tau thiab tias nws khuab khuab los yog ib yam li tias yuam yuam kev ne yom, ces kuv muab tham tau yuam yuam kev ntawd thiab. Kuj thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab, nej txhua tus uas noog lawm thiab nej cov tub keej keej ces nej noog txog no ces thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Es yam tus kuv tsis tau tsis txawj no thov nej pab qhia kuv thiab. Peb mam li sib ntsib nyob dua ntu ob ne yom, es ua tsaug ntau.